Kaluguran kong kapatat, mititipon tamo. Kinlagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Kristo, ating lugod ning Diyos, ating pamakiyagom ning banal na Espiritu, mantabe kay kayungan. At kay kaante mo rin. Maya pabengi po kay kayungan, Maya pabenge mo naman po. at syuta na po king 30 Domingo ning karaniwan na panahon. Ngayon po ba maging karapat dapat tamo pong magmasusi karening banal na misteryos, si Shantala pa po rin kay katamong agawang kasalanan. Ikatangan po, aminan ko, King Diyos sa mapamakalulo, at kay kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king pamisit, pamangamano, ampon pamanyapat king maro. At king pamagtapad, king kung gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinitay panigapo ko kang nuwa na Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pombanal, at kay kayo kapatad, panalangin niyo ko king Diyos sa ginutam. ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo sana, king be, halanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos, alubos mayupaya, at talanganggang patibayan mo yung kasalpantayanan, kapanayan ampon lugod mi. Alugaran mi sana ing yuyutos mo, baka kaming mga intulid numabang king ligayang pengako mo. Itiyadwan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kametunganing banalay espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng Sirak. Pablasang Ginoo, ukopyang makatuliran, biasang mga biran keno paman. Mga biran king ikasira ning pakakalulo, makarandam ya king dalong ning mayayalipit. Kapilan man natatanggihan ing panigapuning ulila. Ni ing king mebalo, ning daray niya iti king arapana. Ing taong susuyo king Diyos, king kabilugan ng puso matanggapyo. Ding kayadwanan agad lang miras banwo. Ing panalangin ng taong pakumbaba, managlos lipat daring biga. Hanggang emiras king Diyos, mipasno. Ni patugot, hanggang pakibatan, ning kakatas-katasan. Hanggang dirinan nostisya, ing makatuliran, at sasaldak, ing matulid akayatulan. Ing amano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. Dalita pakibat, kulisak ding kalulu, darandamaning Ginoo, darandamana kulisak. Kulisak ding kalulu, daramdamaning Ginoo, daramdamana kulisak da. Kulisak ding kalulu, daramdamaning Ginoo, daramdamana kulisak da. Pasalamatan keng Ginoo kapilan man, labi ko latok ng pupuri kaya. Ingin huyang pagmaragul ko, makiramdam kayo at tumulay kong mayayalipusta. Kulisak ding kalulu, daramdamaning Ginoo, daramdamana kulisak da. Dapat malulam yang lupa na karing taong darapat pamikasala. At kaya lang lipulan ban makalingwan la. Ning mamaus laring taong matuli.
kiramdaman ning Ginoo at kakabusking sablang problema. Kulisak ding kalulu, daramdaman ning Ginoo, daramdaman na kulisak da. Malapit yaing ginukaretang may nalub, at kaya lang sasagipan detang milalako kapanayan. Iligtas na laning ginuring talasuy una, alang dugpang parusa karetang magsantong kaya. Kulisak ding kalulu, daramdaman ning Ginoo, daramdaman na kulisak da. Kulisak ding kalulu, daramdaman ning Ginoo, daramdaman na kulisak da. Pamamasang iba't king kaduanan sulat San Pablo kang Timoteo. Para ka ako naman, miras na ing oras ay imbiye ko, lubos ng mitugtog, anting sakripisyo, at miras na ing panahon para mamuna ako ketiking yato. Depatan ko ing sablang agyo ko, king maya papamakilaban, asad-sad ke ang gaking wakas, ing distansyang populayan. Eke binatingin kasalpantayanan, at ngeni, galal ning tagumpe, makapanayaya ka na ako. Ing korona ning katuliran, ay iputong nakanako ning Ginoo. Ing makatuliran na ukom, kingaldo ito, at emo ka na ako, nune pati na karing sablang, manenayang mipnong, kasabikan at lugod, king panyatang na. Kanita minuna akong piglualo, ing sarili ko, king arapaning piyokuman. Metong man, alang minantabi ka na ako, ding sabla pepaing gulutan da ko, nasanay parsala ng Diyos, karela ito. Tapot ing Ginoo, nako pepaboren, at pigkalubanan na akong sikanan. Inyaking kapamilatan ko, ing kabilugan na amano, ikwanang mipasyag, king daramdaman daring sablang hentil. Makanyan kupin milapsu, king asbok ning leon. Ing Ginoo, ikabos na ako, king sablang marok, at iuli na ako, alang sagkul, king maligaya ng kayarian. Mipalagayan nyo, ang gaman king alanganga. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
ing Diyos sa tsukang Kristo, at tinuring ning kakaluguran na ing tao, at kelingwanan na ing kayang kasalanan, at pigkatiwala na kay kami, ing ikalat miya, ing mayap a balita. Inginu mantabeya ke kayo, At kay kaan timurin. pamamasa king mayap a balita agpangkang sandukas. Ligaya kay ka, o Ginoo. Ing makatuking talimhaga sa elita ng Jesus karing taong mimisip king makapihuno king sarilirang kabanalan. Samantalang umisan danoman ding kaluparang tao. At inadwa kataong menik king templo ban manalangin ing metong pariseyo ya. At ing kadwa talapan nyingil yang buwis. Ing pariseyo tinalakadya libutad ning templo at may nalangin tungkol king kayang sarili. Salamat kaya o Diyos ko, king eko sakim, eko mapaglinlang, eko mapanyapat kanawangan, kalupa daring sabla. Pasalamatan da ka, king eko, king ako, nako kalupa ning talapan ningil, buwis sa ito. Magayuno ko makatadwang ukdo, kilog ning parminggo, at babiye kong sikapulo, king sablang panakitan ko. Dapot ing talapan niyang ilbuis, makatalakad ya king tawli. At eno ayat na man king banwa ring panimanman na, nune durugduganing salo na at nga na, O Diyos, malunos ka kanako, metong kong makasalanan. Sasabyan ko kaya kayo, ing taong iti aliwa itang pariseyo, ye ing minuli bale, ami pabanalan arapaning Diyos. Uling ninuman ing mitatas king sarili na, mibabaya. At ninuman ing mibaba king sarili na, mitasya. Ing mayap balita ning Ginoo. Kapurian kay ka, o Kristo. Mayap abengi po kaya kayo ngan? Kumusta na kayo po? To start my homily, buri kaya pong umpisan king metong kwento. Eko po balo nung balo ye po yung story na nitang crackpot. Balo ye po. Nung aliye po balo, let me share it with you. Sa isang malayong baryo daw, may isang matandang babae na naghihigib ng tubig. Araw-araw daw po, naglalakad siya mula dun sa ilog, papunta sa bahay ng amo niya. Bit-bit niya po yung dalawang paso na nakakabit sa magkabilang dulo ng mahabang kawayan. So isipan niyo po, bala mo may nakit kayo pong magtataho. So imbes na tahuya po yung dadala nitang matuwang babae, adwala pong tapayan. Yung lamanda po, danum. So isang araw, o yung isang paso doon ay buo, walang sira. So malinis yung isang paso. Pero yung isa may bitak at niya pong cracking gilid na. Araw-araw, parehong napupuno ng tubig yung dalawang paso. Pero pagdating sa bahay, kalahati na lang yung laman nung basag na paso. Siyempre, atin niyang crack, natural mo na tumuluya po itang danum, ketang tapayan.
So, pila na pong banwang makanita. Hanggang isang araw, nagsalita na yung basag na paso, napupuno na ng hiya at lungkot. Sabi niya, nakakahiya ako. Araw-araw, kalahati lang ang nabibigay kong tubig. Wala akong silbi. Sana palitan mo na lang ako. Dapat ining matuwang babae, tiniman niya mo po. Ating pakibat na, sige, bukas gusto ko tignan mo yung daraanan natin pauwi. So kinabukasan, habang naglalakad sila pabalik ng bahay, napansin nung basag na paso na may bulaklak doon sa gilid ng daan. Pero doon lang sa side niya, doon sa other side, walang bulaklak. Sabi ng matanda, "Oh, napansin mo ba? Ako yung nagtanim niyan, alam kong may crack ka, may bitak. Kaya sa tuwing dumadaan tayo, nadidiligan mo yung mga halaman. Araw-araw kahit hindi mo alam, nagbibigay ka ng ganda at buhay." Magumpisa po kanita, ene po merine ining tapayan. Alam niya na kahit may basag siya, ginagamit pa rin siya para magdala ng ganda sa iba. Kaluguran ko pong kapatid, minsan makandata mo rin po. Yung panlalawe tamo po king sarili tamo, nung lawen tayong sarili tamo, bala mo atin tamong aspak, ting balbal, ating cracks, may na, at paulit-ulit may kakasala. Pero yung kasantingan na ning Diyos tamo, nakatamo po tatahabi, agyang alita mo perpekto. Agyang atin tamong kasiran. Bagkus gagamita nepa ing brokenness tamo, panamdaman tamo ing grasya. As one beautiful saying goes, we are all broken. And that is how the light gets in. We are all broken. And that is how the light gets in. At king ebanghelyo tamo po ngeni, at tingaduang taong mintaking templo. Nano pong gawan daking templo? Mga dila po. Ing metong po pariseyo ya. At ing metong naman, talapan ningilya pong buwis. During that time, during Jesus' time po, deni pong pariseyo, kilala la po bilang religious people. Relihiyoso la po. Mabalo laking batas na ning Diyos, uling, penigaralan de po talaga. At impalalawe da po rin keraklan karela, mangayap la po. They are just, they are righteous. Deni naman pong tax collectors, dening talapan ng ilbuwis, kabaligtaran naman. Kasaman dala, tuturing dalang makasalanan, traidor, uling mangolekta lang buwis, para ka rin tao, para ka rin kababayan da, nune para ka rin Romano. So, inyaking kwento, naturol mong isipan da rin makiramdam kang Jesus na mas mayap ya po ing pariseyo. Pero king katataulian po, ing ginong Jesus, sinurprise na la po. Uling ing sabi na, ing talapan ningil buwis, ya ing minuling may pabanalan, may patawaran. Dapat ing pariseyo, aliyaman. Bakit kaya? Bakit imbis na yung pariseyo ang tignan ng maganda ng Diyos, yung taga-singil ng buwis, siya pa ang ngayong pinakamabait sa mata ng Diyos. Uling ing pariseyo po, may nga diya rin naman, may nga diya po. May nga diya po, ban pakisabyane ing Diyos. Nune ban puryane mo ing sarili na. Ing sabi na, O Diyos, pasalamatan da ka, uling kula kalupa ring aliwang tao, mapanako, mapamarihayit, at nung lalawenta mo, may pakuya puking sarili na. Aline man talaga kasabi, nga pong Ginoo. Pero ing tax collector, ing talapan niyang ilbuwis, baka dukuya mo po. Perhaps naman alaweng diretso ing Diyos. Ing sabi na, O Diyos, malunos ka kanako, metong kong taong makasalanan. And if we look at this, ya po ing tune may nga di,
Siya ang tunay na nagdasal. Simply, pero totoo. At manibatan, king kayang puso. At kaya ni po papakit na ni nga pong Ginoo na nung nanong klaseng panalangin ing makalagpus banwa. Aluwa itang marakal ka sa sabyan. Aluwa itang masigla. Aluwa itang masanting ka sa sabyan. Nune itang pangading menibat king kababanlog. Itang tutong pangadi. And admit it or not, my dear friends, minsan kalupataya po yung pariseyo, ali po ba? Taman sabyan, pero kimpilubluban tamo, minsan pisasabyan tamo na mas maganda ka na ako man kesa ka rin alwa. Alina ako man marok, na ako man kalupa din arawa. Mas maralas na ako man sisimba, compare ka rin aliwa. Pero yung makaniting puso po, makasaraya king grasya ng Diyos. Uling mipnuya pong pride king puso na. Pride makes someone blind. Makabulag ya po ing pride. It makes us think that we're already holy enough, good enough, and deserving enough. Pero yung kababanlub, yan ing mamuklat pasbul, baan makalubya yung Diyos, king puso tamo. Inya sabi na pong Jesus, ing ninumang mitatas king sarili na, mibababaya. At ing ninumang magpakumbaba, mitatas siya. But sadly, king panahon tamo po ngeni, masagling masipit king comparison King social media, king obra, king school, bala mo gana-gana, bibida da yung sarili da, ing perfect dang sarili. Perfect body, perfect faith, perfect family, perfect life. Pero gulod da rin ikatangan po broken tamo. Atintang balbal, atintang cracks. And I think okay mo ito. Okay mo nung eka-perfect. Alin na namang kailangan, o alin mo namang kailangan maging perfecto, ban lugaran na ka ng Diyos. You don't need to be perfect to be loved by God. Ing burina mo ni nga pong Ginoo. Ing pusong tutu, mapakumbaba at agyong sumabing, Lord, ekuwagyo ing ega na gana. Kailangan da ka. And perhaps kaniya po magumpisa yung kaligtasan. Salvation begins when pride ends. Patse may biyasa na kang dinuko, karina ka itas ng Diyos. Patse abalo mo ng tanggapan king sarili mo na broken ka. Karinya lulub, ing sulu ning pakalulo. And so like the crackpot, po tayo tamo po akakiting ulagata mo. Pero yung Diyos, akakit na yung ulagata mo. At karing balang aspak na ning kekatangbihe, karin ya mamagus ing kayang lugod. And so God is not ashamed of your cracks. He uses them to let His love flow through you. Uling king katatawlan, ali naman pala about nung makanano ka kakayap o ka-perfect. Doon nung makanano ka magtiwala king pakalulu ng Diyos. We are all broken. You are broken. But that is how His light gets in. Amen. Ipasyag tayo po yung kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpang lubos mayupaya, linalang King Banwam ponyato, at kang Kristo nga nakabugto nga ginuta mo. Pengagliking upaya ng banalay espiritu, mibait kang Nuan na Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at mi kutkot, tinipaya ka ring mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwa makaluklok, wananing Diyos, igpang lubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik ya namang keti, ban mo kum karing mabiyang pon me nga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miyering mete,
at king biye alananga. Amen. Uling in Diyos, kalugurano ng alang pamangabiran ding sablang tao. Idalatala arapana ing pamangailangan ng Santa Iglesia at ding sablang tao. Nga tamo pong manalangin, pakiramdaman me ing kekang balayan o ginuulitan tayo po. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, ala kang papakit, apaunang kayatulan, karing kalulo, at pakiramdaman mula ing panalangin ding magdusa, para karing alaking kailangan do, manalangin keke ka o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklis ding ulila, at ing panigapura, at ing panigapuring may balo, para karing hanggang mili ka sa pamilya at alang tuknangan, manalangin keke ka o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, malapit ka karing sa puso at liligtas mo ring ala ng kapanayan, para karing magsalbat manangis, manalangin keke ka o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami king sablang kaligaligan, para karing hanggang may pasakitan at para karing hanggang pasakit karelo. Manalangin keke ka o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, tatalakad ka kagulutan mi, at pagkaluban mo king upayang mi pasyag, king maya pabalita ning kekang lugod. Para king Santa Iglesia, ding sablang komunidad Kristiyana, at para karing hanggang mabibiye at milalaganap king ebanghelyo, manalangin keke ka o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. King ke kaming kakaluluan, maniga po keke ka o Ginoo. Iligtas mo kami king sablaming kaligaligan, kapamilatan ng Kristo, Jesus, aginumi. Amen. Dios, mi
Manalangin kay kapatad, baning daon taong matanggap yara paning Diyos, ibang lubos mayupaya. Tanggapane saning Ginoo iting daon karing gamat mo, king kapuriyan po ni karigaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O ginuling usan mula, sana reting ayin, ay ang pangmi king kamalan mo. Pagkala mo sana king iting gagawan mi, bilang kasuywan keko, lalo na kaming sopan, mituntun, king dalan na painturo, king ligaya mo. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu mantabe yakya kayo, At kay kaan temuran. itas yula ring pusuyo. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus. Ing purya nampong pasalamatan da kapilan man, ampon no ka rin man, o ginuban alay pa, Diyos sa malugod, ampon maganaka. King kapamilatan ng Kristong ginumi. Ampat king pangabayit na ketiking yato, binayo na ing matwaming pangatao. King pamaylasa na inos na ing kasalanan mi. King pangasubli ng mebya, pigkalam ni ing dalan king alangang gambye. At king pamaytas na banwa keka o pa, biklat ne keka mi ing pasbul ning banwa. Ulinita, kambering sablang anghel ampon banal, daralit mi ing parangal keka, alang tuknang ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, ikang sibol ning sablang kabanalan. Ulinita, ipanigapumi, itugtugme ng espiritu mo, antimoy titi pangambon kareting ayin mi. Man pabanalanala, at para kay kami gawa na lang katawan, ang pondaya ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayakusang dinawaning biyena, yung pamaylasa ang pon kamatayan na. Kinwaning tinape, pepasalamata nakat pinuri, piraso na yung tinape, dinwang na iti, karing disipulo na nga na, kuanan niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti yung katawan ko, amidawan para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwaning kalis, pasibayo, pepasalamata nakat pinuri, dinwang naiti ka ring disipulo na nga na, kuanan iti kayungan at minom kayo kaniti. Uling itiya ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo talangang gantipan, amibubu para kay kayo at para ka ring sablang tao. Ban kanita, mi patawaran la ring kasalanan, daptan nyo iti, kim pamigaga na kayo, kanako. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan.
Inyangening gaganakan miyo mapamakadulong ipa, ing kamatayan ng poning pangasubli ng mebye, daraon mi ake kay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikaming ansanang misulusulo, king katawan ang pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan meoy pa, ing banal na kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato. Baan mi ganap yaking lugod, kambe ng Leo ing papami, i Florentino ing obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatid miya minuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulu mo, idala mula, ding sablang meyango na biye, ketang masalang harapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingang karapat dapat magkamit king biela nangga, ban kambe ning Juan a Birhen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring Juan a Apostol, kambera ring sablang banal, amibibiyay ka, lugod-lugod keka, king keka ba ning panahon, puriyan ang po napaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan kambe nampon kaya, kagum ning banal ay Espiritu, sablang parang alampon ligaya keka o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanangga. Ngini kaluguran kong kapatad, manalangin tamong mitmong kapanaligan, ampon lugod king ipa, karing amanong tiro na kayakatamo, ning Ginoo. Ikabos mo kami king sablang maroko ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon ni, baan king kasaupaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at may kabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang ponpag sa dyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos sa ipami, ing ginuming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal a kapulungan mo,
Layon meng pamayapan ng ponpisan metungan, agpangking kaburian mo, ika mabibiyan pon magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kay kan timurin. Yan po ipakita mong mikakametong tamo, king kapayapaan. Kapayapaan po kaya kayungan. Cordero ng Diyos, amin anak ko, kasalanan ninyan Cordero ng Diyos, amin anak ko, kasalanan ninyan Cordero ng Diyos, amin anak ko, kasalanan ninyan Nyo ing kordero ning Diyos, nyo ing milalako king kasalanan ning yato. Nuwal na ring mayayawos king apunan ning kordero. Gino, ek matampang tanggap ke ka. Dapat yung kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, maging ganap kami sana ring daralan na kay kami, daralan na kay kami ning banal na sakramento mo. Iting tatanggapan mi, ngeni, lalam ning aske ning tinape, mi patutuan niya sana king pamibiyebye, ning mitmum katapatan kaya ka, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk kayo po for some announcements. May pabengi po kay katamongan. Kapabalwan mo po king darataw nga Sabado, November 1, pagmasosyan tayo po ing solemnidad ding sablang banal. Ding kay katamo pong oras ning banal misa kay ni parokya. Apinita pong alas 6 ning abag at alas 5 po ning gatpanapon. Antinta mo rin pong magana pa banal misa king Campo Santo, itang alas 5 mo rin po ning gatpanapon. Itang Aldo Domingo po, November 2, pagmasosyan tayo po yung kapigaganakan karing sablang mayangwabye, din kakatamo pong regular banal na mesa, ila pa rin po din kakatamong takikyan. Para po king kakatamong dawon, manibat November 1 hanggang November 9, 5 p.m. ya po yung kakatamong banal na misa, karin po king Campo Santo. At itang November 10, 6 a.m. ya po, at karin po maganap ya naman king Campo Santo. Pagganaka po, alata mo pong misa karing bisitas, itang November 1, 2, 8, at 9. Makanyan din po, alata mo pong banala misa keni parokya, itang Aldo Martis hanggang Biyernes, king November 4 to 7. Nunay maganap po karin king Campo Santo. Para naman po karetang bisang patayid, kuryente, karin po king sementeryo, malyari ko pa pong mamayad king opisina hanggang October 30. Ante mo rin po, agkatanda kayo po, kayari na po ng kakatamong banal na misa, sali siya po ing prosesyon na po ng Indong Birhen ng Santo Rosario. Ita mo po, dakal pong salamat. Maggrasyang bengi po kay katamongan. Dahil paparatang na po ing undas at bisatan tala din kay katang mayang wabya kakaluguran. At yung kami po king kaya kayong parokya, ikaming kaya nakan na nga pong Jose, king kabalansyan, bang i-offer po kaya kayo rin kandilang kaya kayong pipagalan. Ikami po mismo ing ginawa kareti, at sigurado pong sulit ing kaya kayong 100 pesos, dahil magluwat labye ang mamabot hanggang 6 na oras diretsyong makasindi. Maragul pong saup nung mag-avail ko po king kaya kaming fundraising. Maging pondo mila po king pabanwa deng profit a kekeng alikum, bang aiwasan mi po ing mag-solicit or manyad kareng makatwami. Dakal pong salamat. Inginu mantabe ya kaya kayo,
at kay kahante mo rin. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, king lagyuning ipa, ning anak, at ning Espiritu Santo, Amen. ing misa mi daone umena kayo, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Atin tapong prosesyon ngayon eh. Adios, Reina ng banwa,